ya kũthũkũma vate kũlikĩlĩĩlwa. Ngavana Wavinya Ndeti kũtanĩa sikũkũ na syana nini kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Masakũ. Na mũsyĩ ũmwe kuma Ĩkalakala kumya wĩtano wa ũseseei ĩtina wa kũtĩsw'a nĩ mũtũi kumana na ngusanĩsyo sya kĩtheka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩe Sharon Ndino no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na mũvango wa silikalĩ kũseũvya kĩnandũ kya maendeeo? Nũkwĩtĩkĩlana na mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya kĩnandũ kĩ mwanya? Wĩtũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya tũkĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa mũtũtia Cyrus Jirongo ũkwĩkwatĩwa kũthyũmũw'a matukũ 30 ma mwei ũũ wa 12, ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩwaumya wĩtano kwĩ ngava syonthe kwĩka ũkunĩkĩli kwa ũliku, ũkunĩkĩli wĩna ũtheu na ũteũlikĩlĩĩlwa kũkonya kĩkw'ũ kya Jirongo. Kalonzo aneena kĩĩ kavindanĩ kala watambũka mũsyĩ kwa Jirongo, mũsyĩ kwake kũya Ilovi na andũ ma mũsyĩ, vala eatĩanĩe na atongoi angĩ vo Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Speaker Emeritus JB Muturi, Senator Cleopas Malala, Senator Gloria Orwoba, katĩ wa atongoi angĩ, vala wamũweta kwĩtha anaĩ ngũmbaũ na ũtanakĩaa kũneena. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwenda silikalĩ kwĩka ũkunĩkĩli wĩ ĩũlũ wĩna umĩlu na ũthei kũkonya kĩkw'ũ kya mũteti Cyrus Jirongo, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake kwĩsĩla mbanga ya lelũ, vala weweta kana vena mokũlyo maito kũkonya kĩkw'ũ kya Jirongo mate masũngĩe. Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani? Ubunifu ni wa aina nyingi. Sasa hivi kutumia vyombo hivi is very easy to monitor. Sasa hivi my son knows I'm here, anaangalia tu ile app, anajua niko hapa at any given time. So unaweza kutumia vyombo hivi na kupanga mambo hatari hatari. Hatusemi kwamba hivyo ndilivyofanyika, lakini tunataka ukweli ujulikane, udhihirike wazi. Ndio wakati tukienda kumpumzisha ndugu yetu CJ, kila mmoja wetu angalau amepata kuridhika. Kalonzo aneena kĩĩ ĩtina wa kũtongoesya atongoi kĩvathũkany'o kũtambũka mwekalonĩ ma mũtũtia Jirongo mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkwatĩanĩa na mũsyĩ wake no kana kũnengane ngethi sya ũkiakisyo. Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Otherwise, we want to say pole to the family and to say that we need urgent, transparent, credible investigations so that Kenyans can be clear there is no foul play, there is no monkey business. Kalonzo nĩwamweta Jirongo kwĩthĩa ne mũtongoi wĩna ũkũmbaũ na mũũngamo na ũnanengete ũito ũneenany'a na ũteti wĩna mawĩw'ano. We owe it to our brother Cyrus Jirongo kufuatilia kwa umakini sana swala hili. We are still recovering from the shock of his death, which was very shocking to all of us. But what is even more shocking, it's emerging that there are various versions of how he met his death. And even as we say pole to Jirongo's family, this is a matter of serious concern to the family, to the community, to his friends and relatives, and to the country as a whole. I know Jirongo was extremely critical to this administration. If you're intolerant, please let us leave. What we are passing to this administration, if truly you feel completely you know, hurt with our criticism, correct it or let us leave. Kyathĩ kya kũmumasya mũtũtia Jirongo nĩ matukũ 30 ma mwei ũũ, vala Kalonzo wenda mĩvĩa ya ũkunĩkĩli kũĩkĩĩthya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya Jirongo nĩweekwa vate kũvithany'a kĩndũ o na kĩmwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Oteletye mwaka ũmwe na nusu mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a, amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmenda atongoi ala me ivĩlanĩ kwamba kũnewa ũthei wa kũthũkũma mateũlikĩlĩĩlwa kĩ-siasa, kĩndũ kĩla kĩtonya kwonzya maendeeo. Maineenea na Vilingi wa Maũvoo nĩmatũla mũtĩ amwe ma ateti ala matwaĩĩsye ũteti wa tene. Maiweta kĩu nĩkĩũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa atongoi ala asakũe vamwe na ala oloote na kũtũnga na ĩtina maendeeo. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Steve Mwangangi nĩ ũmwe wa ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni vaitũelesya wia wake wa kwonzwa kwa mĩlatĩ ya maendeeo kumana na kwambatw'a tene kwa ivĩvĩ ya kĩũteti va nthĩ ya Kenya. Siasa za mapema tumeona zimeanza na zimechacha. Tunaona kila mahali, kila mwanasiasa anaelekea maeneo fulani ili kwamba akafanye campaign. Si ma MCA, si ma MP, si mpaka president. Tunaona wote wameanza siasa za mapema, na hili, kulingana na mimi, maoni yangu, inaweza kuathiri maendeleo ya nchi yetu kwa jumla, sababu kama mtu atakuwa anapingwa kwa mfano na mwenzake, ataona ya kwamba asifanye labda maendeleo maeneo fulani, sababu huko kuna upinzani, kulingana na yeye vile ataona, lakini hii itakuja iathiri maendeleo yetu ya nchi yetu kwa jumla. Pia tukikuja kwa county governments, tunaona watu wengine pia wameanza kuomba viti vya ugavana mapema. Pia inaweza kuathiri, gavana anaweza kuona kwamba anapingwa maeneo fulani, na kwa hilo akasimamisha maendeleo maeneo fulani. Hili si jambo busara kulingana na mimi. Kwa hivyo ningeomba, kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu, kila mmoja ahakikishe amekutana na yale mambo aliambia wananchi atakuja kuwafanyia, sababu tunaona mambo mengi hayajafanywa, yale mtu ameahidi wakati wa kampeni kwamba atakuja kutekeleza, na mengi hayajatekelezwa mpaka wa sasa. Kwa hivyo nasema tuweke silaha chini za kampeni na tuanze kufanyia wananchi maendeleo, nchi yetu iinuke, na hapo ndipo tutakapopata baraka. Amwe ma ene nthĩ vaa Makueni na mũno amwe aitũ mayĩelesya ũndũ amwe ma mawatho ma ĩvinda ya kampeni sya ũsakũani mũvĩtu matemeanĩsye na ũndũ ũteti wa tene wothothete kĩ. Kama sisi wamama, tuliambiwa ya kwamba kama Linda Mama itatusaidia. Kwa sasa hivi hakuna kitu inatusaidia. Saa hii, ukiangalia wamama waliambiwa watapewa fedha ambazo zitaweza kuwasaidia kibiashara. Sisi kama wamama hatuna. Na sisi kama wamama, kuna vitu ambazo zinatusumbua. Kama hizi biashara zetu vile tunaendelea na kuzifanya, unapata ya kwamba sisi hatuna maana. Sisi ni kama hatuna mwelekeo kulingana na ile serikali sisi tulichagua. Tulichagua serikali yenye inaweza saidia kama wamama, lakini sisi tumesema ya kwamba lazima wao wajipange kutoka president mpaka wa mbunge. Juu hii kitu yeye wenyewe ukiona ikianza na president mpaka inafika sisi county government yetu ya Makueni. Hii ni kitu ambayo sisi kama wamama tunataka kusaidiwa. Tunasema ya kwamba wambunge wenye tuko nao wenye tulichagua hawangeweza kutusaidia kama sisi wamama. Kwa nini? Wao wenyewe wakienda pale kwa kupitisha misaada, wanaona wanapitisha misaada yenye sisi wamama haitusaidii. Wanaona wanapitisha vitu zingine ambazo sisi tunataka public participation kupitia kwa wambunge. Wakifikisha kwa wambunge, wanapitisha kwa wananchi. Sisi kama wamama hizo vitu hatuzioni. Hizo sisi tunalalamika. Vala ateti kĩvathũkany'o meoneka kwambĩĩsya masemba aa ma ũteti wa kwĩtya ivĩla tene, nzama ya IEBC yendekaa kwĩkĩa maũlany'o ma kũsiĩĩa ũteti ũũ wa tene. Waheshimiwa ambao wako kwa viti wapatiwe nafasi waweze kufanya kazi. Na wale ambao wako kwa siasa, kwa mfano mimi ninashangaa kusikia rais anashambulia Kalonzo, sijui nini, kwake hakujatengenezwa barabara. Hii si wakati wa kusema mambo kama hayo. In fact, anafaa kuzingatia na zile agenda ambazo alikuwa amepea wananchi na ile policy na ile manifesto ambayo alikuwa ametupea. Kwa hivyo hizi siasa za mapema zinaturudisha nyuma na zinafanya tuweze kuwa na utendaji kazi duni kama vile ule unaona kwa wakati huu. Mutula Kilonzo governor anatia bidii kutengenezea watu wa Makueni, watu wa Kibwezi bus park. Siasa zimeingia mapema, sijui amemwaga mawe, sijui amemwaga matope. Sasa hiyo yote inakurudisha nyuma mpaka hata viongozi wanashindwa. Kama kazi tunafanya namna hii, itafanyika namna gani? Siasa za mapema, tafadhali, IEBC kama inawezekana, waweze kutafuta mbinu ya kuzipinga na kuzizuia zisiendelee. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwĩthĩwa na kyathĩ kĩnene kya kũtanĩa sikũkũ na syana nini kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ ovisinĩ kwake White House, vala syĩthĩwa na ĩvuso ya kũthaũka nzikayonĩ sya kũendeea na kũya inengo kwa syana nini. Aneenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana sikũkũ ta ii nĩ mũvango wa mũvĩa wa mĩvaĩ wa kũendeea kũkwatĩlĩla syana na kũĩkĩĩthya kana vai kamwe kanatiĩlwe ĩtina na kwĩw'a syĩ sya vata katĩkatĩ wa andũ ala angĩ. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Nĩ ũtanu ũla wakũsĩĩwa katĩ wa syana ithi kavinda kala syeethĩwa na kũtanĩa sikũkũ maovisinĩ ma ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na vala ĩthoketye syana kuma ikonyonĩ syonthe sya kaũntĩ ya Masakũ kavinda kaa kwĩ masikũkũ. Today is a very special day, a day of laughter, fun, friendship, and sharing. Ngavana Wavinya nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya vai kana ka Masakũ kanatiwa ĩtina, na kĩla kamwe nĩkeew'a ke ka vata ungu wa walany'o wa mũvĩa wa mĩvaĩ. Ĩngĩ, ngavana nĩwathingĩlĩĩla mũũngamo wake wa kwĩkĩa vinya ikundi ila mbinyĩĩe sya ene nthĩ. Ngavana Wavinya nĩwakũlya ene nthĩ ala mena ũkwati ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ maĩsanĩe na ala mate na ũkwati na kũũngama namo mavatanĩ moo. It is a day to remind every child here that you are loved. As the county government, through our Department of Gender and Social Welfare, we remain firmly committed to protection of children and support of vulnerable members of our society. Our duty is to ensure that every child grows up in a safe, caring, and dignified environment with access to education, healthcare, food, and basic needs. I am proud of the dedication shown by this department in organizing today's celebration and standing in with our children throughout the year. Kwa mũthenya mũima, syana ithi nĩsyeethĩwa na mathaũ, lĩu katĩ wa maũtanu angĩ ala matia mũyo mwingĩ ngoonĩ syoo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Atongoi ma makanisa kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaleana na mũtalatala wa kũlũnga makanisa kana kũmaandĩkĩthya ungu wa mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko itaĩlĩte. Ngwatanĩo ya mabishop kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaweta kana makanisa na nyũmba ingĩ sya ũthaithi syaĩlĩte ũũngamĩwa nĩ ngwatanĩo syoo nĩ kana matongoesye mo ene. Nĩmaweta kana walany'o ũũ ũvanĩĩte kũsiĩĩa kũnyaĩĩkw'a kwa ũvoo mũseo, ũndũ ũla meũweta kana mayĩkwĩtĩkĩlana naw'o. Angelina Mose na ĩlivoti. Ngwatanĩo ĩĩ ya atavany'a vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaweta kana maiũkũkwata mbau mũtalatala ũũ na ũla ũvanĩĩte kũlũnga ũthũkũmi wa makanisa. Tunakataa na kupinga hii bill ambayo imekuja kugandamiza kanisa. Sisi kama Wakristo na kama viongozi wa kidini, tunajua kwamba ni Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuserve wananchi. Kwa hivyo hatuhitaji kupekewa sheria za kuweza kugandamiza uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo kama kanisa ya Mombasa, tunakataa na kupinga bill hiyo ya kwamba haiwezekani, maana itakuwa inagandamiza uhuru wa kuabudu hapa Mombasa na Kenya mzima. Nĩmakũweta kana mũtalatala ũũ ethĩwa nũvĩtũkĩthw'a ũkeethĩwa wĩvalũkya vanene kũnyaĩĩkw'a kwa ũvoo mũseo na kũtuma mĩlatĩ ĩla yĩũngamĩawa nĩ makanisa ta kũsomethya syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini itatetheka ũndũ vaĩlĩte. The church cannot be regulated by secular laws. The church is regulated by the one who is building the church, yes, Jesus Christ himself. Now, one of the things in that bill is about churches giving audit. Now, a church in the rural area offering is maybe less than 1,000 shillings. What kind of audit is that church going to give? These are some of the reasons why we are opposed to the religious bill. We believe that they did not do the due process. Hawakufanya what we call going to the ground to hear the views of everybody. Maybe a few pastors were talked to, and for their own reason, they supported the bill. But as you can see and hear and feel within the nation, most of the churches are opposed to this bill. Yu atavany'a aa nĩmakũlya silikalĩ kũvĩa yatheka mũtalatala ũũ na ũla makũweta kana mai kũũkwata mbau, na nĩmaĩlĩte ũkony'o nĩ kana makaumya itumi syoo na ila ikũtumwa maũlea. Hiyo bill tumeikataa. Na tunaambiwa kinachokataliwa duniani mbinguni Mungu amekikataa kama watumishi wa Bwana. Kwa hiyo, hiyo bill sisi kama makanisa tumesema no, na no is no. Na ikipitishwa sisi tumeikataa. Hatutakubali. Tuliingia kwa maumbrella, sasa kile wanatafuta kingine ni nini ambacho wangekitafuta tayari katikati ya wale wako ndani ya maumbrella? Unaona? Kwa hivyo walaghai, wale wanasema kuna walaghai, kuna watu wanafanya, wanawajua, wafuate njia za sheria. Lakini sisi kama kanisa tunasema wafuate sheria zao na wafuate njia zao, lakini waachane na kanisa, maana kanisa ni Mungu mwenyewe analiongoza. Kanisa saa hizi tuna mashule ambayo inasaidia watoto mayatima. Hii sadaka ambayo mnapigania ndio inalinda kanisa na inachunga washirika wa kanisa. Please, Bwana Ruto, tulikuombea, tukakupigia kura kama kanisa. Na Mama Rachel, ningependa hili liendee Mama Rachel. Mama Rachel, ambia baba alinde kanisa. Hili kanisa ndio litamlinda. Na ikiwa atapiga kanisa, kanisa itampiga. Na kanisa ikimpiga, ni Mungu amempiga. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto easya kana nĩmekwĩanĩsya watho woo wa maendeeo ma mĩtũkĩ kwa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kũtetheew'a nĩ makambuni ma kĩsilikalĩ na ala ma kĩmbene. Aiweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩsyĩthya silingi trilioni 5 kwĩsĩla ngwatanĩo ya makambuni aa. Aineena kavindanĩ kala ũkwĩkĩa saii wĩw'ano wa kandalasi ya bilioni 32 katĩ wa makambuni kana katĩ wa kambuni wa Bamburi na ũla wa Sinoma, aweta kana kambuni ii sya mwako ikatetheesya vanene wĩananĩ wa nthĩ na mũno sektanĩ ya mawĩa na agenda ya waki wa nyũmba sya thooa ũvikĩka nĩ ene nthĩ. Meshack David na maũvoo. President William Ruto aneena kavindanĩ ka ĩseso ya kwĩkĩa saii kandalasi ya mbilioni 32 katĩ wa kambuni wa simiti wa Bamburi na kambuni wa myako wa Sinoma mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala waweta kana Kenya nĩkũkwata maendeeo ma kĩmanza kya trilioni 5 kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa ya kĩmbene ĩla ĩendanĩtye na mĩvango ya silikalĩ. It is a pleasure to join you this morning as we witness the signing of a contract for the development of Bamburi Cement's clinker line in Matuga, Kwale County, in partnership with Sinoma CBMI Construction Company. This partnership reflects Kenya's growing integration into global industrial value chains and aligns closely with our national industrialization agenda, as has been said ably by the minister here. When we say we are going to have a 5 trillion shilling investment in logistics, in transport, in energy, in irrigation, there are many people who are beginning to read it correctly, and they are investing in the right places. I want to tell Bamburi Cement, you are among the people who Waswahili wanasema, mnasoma barua ikiwa bado iko ndani ya bahasha. Because this investment, the kind of trajectory we are looking at into the future, the investment in the 5 trillion program which cabinet approved. Mũlati ũmwe wa ũseũvya simiti kana clinker wĩkwatiwa kũtwaiwa kĩsionĩ kya Matunga kauntinĩ ya Kwale, na vala President waweta kana nũkũtetheesya vanene nthĩnĩ wa waki wa mĩlati ya silikalĩ, wĩvo waki wa nyũmba sya thooa mũnini. And I look forward to the successful implementation of this clinker line and its positive impact in Matuga, Kwale County, and of course, in the Republic of Kenya. Allow me also to highlight another flagship program that is directly linked to today's investment, the affordable housing program, which remains one of the most ambitious social and economic intervention in our history. Currently, over 240,000 affordable housing units are under construction across Kenya, from urban centers to emerging towns, transforming skylines and livelihoods alike. Ĩngĩ, President nĩwaweta mũlati ũũ nũkũtetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa kwa amũika, vamwe na kũkĩlya viasala kĩsionĩ kĩĩ. It is expected to create direct and indirect employment opportunities, support skills development and technologies transfer, stimulate local enterprises, across logistics, quarrying, maintenance, and services, and contribute meaningfully to community development and local economic growth. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kambuni ĩĩ na maovisa ala mevikĩte ĩsesonĩ ĩĩ, maiweta ĩĩ ta ĩtambya ya vata nthĩnĩ wa mwana wa kĩmaendeeo vaa Kenya. It's a special day for the employees and board members of Bamburi, the people of Matuga and Kwale County. They have been waiting for this project for over 10 years. Your president not only saw the great importance you place on this cooperation, but also reflect the strong commitment of Kenya government infrastructure and industrial development. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Then we shall have We nũkwĩtĩkĩla na mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya kĩnandũ kya maendeeo kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV? Aiee, ndũtonya kwia kĩnandũ andũ mavinyĩĩwe nĩ maisha. Nĩ Buda Katanga. Nĩminĩa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, no ngwĩthĩwa ndĩsisya maũsũngĩo angĩ ala makwĩtha matũmĩte nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkany'o. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ĩsyũkonĩ kũya Ekalakala, Masinga, nĩ kaũntinĩ ya Masakũ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmeta na mũtũi ũmwe woo na ũla meweta ta ũkũmatĩsya kumana na ngusanĩsyo sya kĩlungu kĩmwe kya kĩtheka na vala ũtavi wa kĩthangathĩ wĩthĩĩtwe ũendee, o na kũtw'ĩka ve na ĩkoani kotinĩ. Mũsyĩ ũũ wĩasya kana wĩkala na vwia na ve vata makanĩwa ũsesei kavindanĩ ka ĩkoani ĩendee, vala nake kivu wa kĩsio kĩĩ Zipporah Mutiso wathuthya ngalĩko syelĩ ilũlũmĩĩlye mũuo meteelete ũtw'ĩo wa koti. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aya meweta o na kwĩtha ve na ĩkoani yĩ kotinĩ ĩũlũ wa kĩthaka kĩĩ, nĩmethĩĩtwe maithĩnw'a nĩ mũtũi ũyũ na kwĩkala na wia mwingĩ, vala meĩtye ũsũvĩo na vamwe na kũkwata haki. Nĩtwĩthĩĩtwe mũno tũithĩnw'a na atũi maitũ. Nũtũthĩnĩtye kuma 2022, na atũvena kĩtheka kitũ, na aendeea na ũvalũkya mĩtĩ ũmbĩkĩte, atete mũthanga, atamũkũlya nĩ kyaũ aitũuma. Ĩsu amaitũthĩlete na eĩtu make. Nũndũ ona ta yu tũi na mũuo. Ta yu twauma vaa, tũi na mũuo. Na nengĩ nũndũ maumaa ĩthe witũ, makatũuma. Ona maendete na ngalĩ, nĩmeũtũtisya ũtũkima na ngalĩ. Nũndũ mwanake ũya wakwa akũ, nĩmanaendaa ũmũkima ĩngĩ na ngalĩ. Na nyie, nasya ndikamaumaa kana nĩmatavye naĩ. Tweteela uamuzi ya survey na koti. Nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩ kotinĩ, na survey yatũnga lipoti. Tũũmĩĩsya tweteelwe lipoti ya koti, nĩ kana tĩthe tĩaanĩ, ithyĩ tĩimakũlya kĩndũ. Ya, nũndũ onakwa nĩkalĩte nditishiwa maisha, na ndĩsĩ nĩtishiwa maisha nĩkĩ. Na nyie nĩkũlasya on behalf of the family, nũndũ my dad e njĩla ũvikĩte nĩ mũkũũ, na my dad nake kũthreateniwa, kũumwa na kũtavw'a kũumwa syĩndũ ite nzeo. Nyie nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa surveyor kũka na land registrar kuma Masakũ, na nĩngĩ nũndũ metũmĩtwe kuma kotinĩ, me na court order kuma kotinĩ, nĩtũkũmĩĩsya kwĩanana na kĩla matũtavya. Tweteele ũndũ koti ĩkũtw'a nginya ndatĩka ya mwiso, na nyie ũtanu wakwa nĩ kĩla mũndũ akakwata haki yake na tũkekalaa mũuo na tũyĩekana na mĩtishanĩo ya maisha. Kivu wa Ekalakala Zipporah Mutiso nĩwenda ngalĩko ithi syelĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kweteela ũtwi wa koti. Twĩ na land registrar kuma Masakũ na surveyor kuma Kĩthimani, ala nĩmooka vandũ vau matũmĩtwe nĩ koti. Kwani yu nĩyaendie kotinĩ, na koti yaumya mwĩao land registrar na surveyor moke kĩthekanĩ kĩĩ, nĩ kenda moke matatũe thĩna ũla wĩ vau. Na nĩmokaa ũmũnthĩ, na nĩmosaa points vala matũtavya kana nĩmeũthi maandĩke report, matũnge o ĩngĩ kotinĩ, nĩ kenda koti yumye ũtw'ĩo. Kuma vau twewa tweteele matukũ o manini, na ĩtũkwata ũsũngĩo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ona ĩngĩ, amwe ma amemba maivatwa mwanya wa kũtonyelela syĩkalonĩ isu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Na kwĩthĩwa ve na ivathũkany'o katĩ wa nguthu ilĩ sya amemba nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno kũvatwa yanya ya Yeah, surely. Ai mote anda mambete ki, na ima, ima emie. Mambete bisa. Yu nĩkũla nyie, my brother. Metho ma, namũkũla siwe ba, na mauma alambia, baanda ũka. So, na, council committee chairman. Ũla metho maitũ yu, nenda ũkwenye, mbuka yu nĩ mkwambia beta. I'm crying. I'm crying. No, brother. No, brother. No, brother. Mimi ni mwalimu. Mimi si mjinga. And all the rights. Nthĩnĩ wa society yitũ, nũndũ ene yo ĩmanengie andũ ala maĩ ngalĩko ĩla yoo mate memba, manengwa tũkadi twa ũkolikana tw'o vaa mũmbanonĩ. Na ala maĩ ngalĩko ya kwitũ onthe nĩmasiĩĩtwe vaa nza. O na ala matũmĩtwe na asyai nĩmasiĩĩtwe. Kwoou kĩndũ kĩĩ nĩkĩtũnoetye, na ithyĩ twĩenda nzama ĩno yĩ nza. Tũyenda ũndũ ũngĩ. Twĩenda yĩ nza, ithyĩ twĩ na nzama ĩla yitũ ya soko yu matukũ atano. Na ĩyo ĩkwenda ĩsyoke ovisinĩ, ĩlike ovisinĩ, ĩseũvye society yitũ. Kwoou, nĩasya atũa ĩla yaĩlĩte yoswe nĩ kenda aũme aa mevetange. Nzama ĩla yasakũiwe matukũ 5 mwei ũũ ĩithingĩtĩla kana nĩyetelete kũsilĩla ũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, na ĩmosie matambya ma kũlika maovisinĩ kĩvathũkany'o kũsukumĩĩa kana nĩmatonya ũkwata yanya kwathũkĩwa nĩ nzama ĩla ĩngĩ yĩvo. Ninyie chairman ũla wasakũiwe matukũ 5 mwei wa 12, na nĩtwatwaie syĩndũ isu kwa commissioner Masakũ, twatwaa Kangundo, na twatwaa minutes mpaka kwa county commissioner wa cooperative. Nĩtũneteele memba maĩle, memba mavikĩĩe kũtũnenga ovisi kavindanĩ kau kuma matukũ 5, na ĩla manekalile mũno nĩtũnaendie kotinĩ, na twathi kotinĩ, koti yasya tũmasavu ũmũnthĩ nĩmasavĩwa na tũithi kotinĩ ũnĩ, nũndũ tũneeĩte koti kana nĩmaemeete ovisinĩ. Kwoou twathi kotinĩ ũnĩ tiw'o makai either koti yasye nithyĩ twĩvo kana ĩtũtavye ũndũ twĩka, nũndũ nĩtũnaminie kũtavya koti nithyĩ twasakũiwe na nithyĩ twĩ ovisinĩ, na members ala masakũanie matukũ 5 metĩtye special general meeting. Chairman ndatonya kũka kwĩta ũmbano ũngĩ asyoke ũtw'ĩka eenda kũvetanga syĩndũ ila andũ asu meekie, nũndũ chairman atũmĩaa donated power ya members, na members ene nĩmatũmĩiwe power yoo masakũana. Maweta maleo kana ũthwii woo ũendee na ũtethya amwe moo na kũlea ũvikĩa ala ma ũkwati mũnini na kũendeea na ũmatia thĩnanĩ myaka mingĩ. Na ĩvia yĩla yumaa mũka mũkũũ kĩla syũa nĩ ya silingi milioni 3. Kĩla mwaka twĩtwaa ĩvia ya silingi milioni 400, na mbesa isu syĩkĩtwe mũvukonĩ na andũ. Na ũmũnthĩ ũũ ũkasisya mbesa ila syaĩvwa nĩ mũndũ ũla o ũmwe ũcontractĩtwe nĩ mũka mũkũũ, aĩvĩte milioni 5 out of 500 million shillings. Ni kawaida kweli? Yu ĩtakũmaanisha myaka ĩĩ na masimbie ĩvia mena silingi bilioni 2 sitũ. Nĩ kwaĩlembwa ũmasikini ũũ wene na andũ va? Kwaĩlembwa na ũmasikini ũsu. So, yu kĩla twenda ũthi kotinĩ ũnĩ, twĩw'e ũndũ koti ĩkwasya, na nĩngĩ twĩnaeka nĩtũũka ovisinĩ, nĩtũũvanga mũthenya wa ũka ovisinĩ. Kwĩ mũsikalĩ na kũte mũsikalĩ, no tũũka ovisinĩ. Lakini koti nĩtũkwenda ĩamũe ũnĩ ala me ovisinĩ naaũ. Kĩla kĩngĩ nĩtwoona bias kumana na polisi. Asikalĩ maũngye ngalĩ ĩmwe. Na yu society ĩĩ wamĩsisya, yaminwa nĩ cooperative officers, nĩmo mamina society ya mũka mũkũũ na polisi. Nguruvu isu syĩ ilĩ nĩsyo syamina cooperative ya mũka mũkũũ. Nũndũ yu andũ aa mevo metetewa nĩ polisi mekale va? Mekale ovisinĩ. Mekale ovisinĩ. Yu wasisya asikalĩ ala me kũu onthe manai na ĩve. Na mũsikalĩ ũsu ndaĩvĩtwe ethĩwe wa 2000. Nake o memba aĩvwa 1000. Kwani ĩ society ko ya asikalĩ? Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũnengane agenda sya kĩũteti kũla kwĩ ene nthĩ kethĩwa nĩmekwenda kũmamaany'a nake levenĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka wa 2027, aiweta kana maina agenda mbĩanĩu ateo mwalĩ wa Kasongo Must Go. Aineenea kũya Lodwar nĩ kaũndĩnĩ ya Turkana nĩwaweta kana no lasima alyũla Akenya kĩmaendeeo. Kabla hamujajaribu kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni maono, tafuteni plan, ndio mkuje tushindane. Kwa sasa, wale majamaa watakuja Lodwar. Hakuna kitu watawaeleza, watawaambia tu mambo matatu. Watawaambia Kasongo, one term must go. Hiyo ni sera ambayo inaweza kubadilisha dunia ya Kenya kweli? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ukumbafu ama si ukumbafu? Mimi nawaambia wale majamaa, please, my friends, hakuna nchi itaongozwa na watu ambao hawana agenda na mpango na sera. Hawa Wakenya wote ni watu wako na akili, wanajua kupima maneno. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mnapanga? Kiti ya MCA nani anapanga? Kiti ya mbunge nani anapanga? Ya senator, ya women rep, ya governor, ya rais? Si nyinyi ndio mtapanga? Mtu kama hana agenda mtampatia nafasi yoyote? Si huyo ni mtu tutamfukuza mbio mbio. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa wasiwasumbue. Mimi nimesema ya kwamba lazima tubadilishe Kenya and lazima tufanye mambo mawili ya muhimu. Number one, Lazima tutoe Wakenya milioni 10 kutoka kwa umaskini, tuwaweke mahali ambapo wanaishi kama Wakenya wengine. Na nasema hivyo kwa sababu in this county of Turkana, 80% of the people in this county live below the poverty line. And that is why we must do whatever it takes to lift 10 million people, including those in Turkana, out of poverty, because it is a must that we must do it as a government. Twĩlika mathaũnĩ, nĩ kana mathaũ ma Kitui County Governors Cup nĩmaendee nthĩnĩ wa ward levels, sub-county syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ sya Kitui, vala kwĩ ũmũnthĩ mathaũ ma mũthya ma kũmantha timu ũla ũsonga na mbee mathaũnĩ aa nthĩnĩ wa mwĩana wa sub-county. Maendeea wodinĩ ya Kyomethana, ĩla yĩ Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, sukulunĩ wa kĩũvundi wa Thĩtanĩ. Timu wa Ndiũnĩ FC nĩw'o wasinda kĩmanza kya silingi 20,000 ngalĩko ya aũme na ngalĩko ya aka na kĩmanza kya silingi. Wa wodi ya Mathokoa twamĩvinga 1-0, twa qualify kũlika finals ila twakũnaa na Kĩtumbĩ, twamakũna 1-0. Kĩla ngwĩkwatĩsya athaũki makwa mathaũka nesa. Kĩla ngwĩkwatĩsya Governors Cup, kombe kĩĩ no tũkue, nũndũ nĩ na timu nzeo, tũsyoka o reinforce. Kĩmũika ta ũu ĩvindanĩ kĩĩ kya masikũkũ, tũthaũka nini isyũtwĩka, wĩthi isyatwĩka atĩ, twavoindi kĩũlika ndawanĩ nzũku, isyolevya, itindo nzũku, wĩthi ala mosyoka masukulu, mosyoka next year, mathi me safe. Kwĩsa ĩthĩa vateana vamwe, ve mayũthi kũndũ kũthũku. Katĩnĩ ka tournament yĩ nzeo, kwoou tũshukuru ngavana kwondũ wa kũlilikana wana youth, kwondũ wa kũnurture talents. Alafu pia kwĩna challenges ila tũtonya kwĩthĩa twa identify katĩnĩ ka mathaũnĩ aa. Kĩndũ kya mbee, teams syĩna equipments, mĩvĩla, uniform. Saa ingĩ ũkwĩthĩa team syũkĩla uniform katĩnĩ ka kĩwanza. Kwoou takethĩa nĩvatonyeka, management ya tournament yamanzĩawa na youth mĩvĩla na uniform. Nthĩnĩ wa mosũngĩo ma mathaũ ma mũthya ala mathaũkwa wodinĩ ĩno sukulunĩ wa kĩũvundi wa Thĩtanĩ, nĩ kana timu wa Ndiũnĩ FC nĩw'o wokĩla ũsindi wa mathaũ aa ĩtina wa kũkima Young Stars Kĩtumbĩ ngoli 1 kwa vathei, na vala timu wa Ndiũnĩ FC wenũka na silingi 20,000 ngalĩkonĩ ya aũme, vala ngalĩkonĩ ya aka timu wa Ngũũnĩ Starlets nĩw'o wokĩla mũsindi wa kĩmanza kya silingi 15,000 ngalĩkonĩ ya aka. Ngĩrivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma Thĩtanĩ, wodinĩ ya Kyomethana na Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 ũkonea ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ kana nũkwata kw'oko mũvango wa serikali kwambĩĩsya kĩnandũ kĩ mwanya kya maendeeo. Mwaka sya Mũtongoi TV, ethĩwa mena kĩkĩo kya Ngai na kũendea Kenyans wendo na mũuo, no wĩthĩwe na free and fair. Serikali ya President maekane na ũtisha timu ya kuma Kalongo Kilungu. No, Ruto anataka kukula pesa za Wakenya, nothing like that. Nĩ Mũtũa kuma Mososia. I'm Kennedy Wambua from Makueni, Kĩĩma Kĩu Salama. Ama jina ingine. My answer is no, because Ruto is not a truthful man. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Nĩ kũendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Sharon Ndinda no ndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania Tiwa.